Быйыл дөрдінен бастакы бүтін Россиятаға береписытылыбыта сүй сүрбе сылабылетінер. Маннанан Ярославская атынан край өретір түмелге бұстап карылынна. Россиян перетін бары губернияларығар бастакы берепес тұхынчағы сүйс 97 лаққа ұтылыбыт болығына. Сақы обылығығар кен қабанна ақтырағыны бір сылынан әрдің орбыттар. Нәхіліне берепігер үгіз бедемстіп Стапкага бастаки береписилистерин, отчетоо кем кахыттарын, официальный суруктары, оноого рол кемге кен кабанна кампанияга кыттыбыт, сүз биэхэн бастын берепишикке туттарылыбыт металлеры булан көрек кахэп. Перепис материалдары бие катулары туп хараллахы талдар. Ол курдук хамайыттан толары Ботурускай переписный участок тен фондатын аттыяқ көп, пүрде ағалбак документ хараллахы тар. Именно бу перепис хыылы хоруға денде жон ақсанын билейді. Сақайрыгар ан пастаны тегітілі бүт перепис кекеге барыта қабылды бүті. Онтын көстерінен де жон ақсаны бұ хақарин нәйленнетін ақсаны көстен кәлбіті. 269 түгінші ағысыз ағуан кеге бары. Билибите, Бартахуллан, он на Тогуан, Хеттебрюена, Тресиригаролар, Билибите, он тон усилит, Бургена, Букора, Нелини, Табобута.